Dina pasahoton naka ede puji-puji kami terlumo bima pasaton hata dauli. Sian huria GPKB mabar suak songoni nang dongamu seksi. Jadi songon acara hamen non sebelum so pasaton hata dauli perjolo mahami pasaton ede puji-pujian. Sia tuhata terlumo bima di pemasu-masun ni anak dok boru ni huriai. Jadi perjolo dita sian acara pasatame ma perjolo madok marede tu hamu inazada. Baru ano tugor gabung amma. Ya. Na maringi saranay na matuto para ni puta. Susukat yang muda lah, semua tu mengingat. Na maringi mo sada tu papara ni dopu, opu pausaga dopu tu mika. Na marsanggulan mo namo tu parorot, na paruna. Songoni manak tu hamuna ang kiduli namin papara ni puta, salaraja. Tuk sa dia pihak kon akamang, naukatan na maringi mo namo sada tu papara ni pungami. Nga, anak sangat lupa. Nga be. Soit. Itu senda segut sahak rudi tikion di dongani Tuhan dohita ima dinaudur kamu nak kaningan iya nakon ni huriai do parmai muna coba kasdol ni Tuhan tama jalo pasu perbugason. Jadi hami peneng dison dohot do marlas ni roha ima di persaripion ni anak ni huriai. Jadi upasatami itu nakaning ede puji-pujian Tuhamu saluhut. Asabui mai tutu baru tu anak magoda buhal ni nasida tu anak magoda di dalaho mangalugahon persaripioni alana takasdo molo di bagas persaripioni memang gudang do anggo nagabe siboluson disi alai molo tutuhani do hita mangaluhon tutuhani do hita pasakaton natuktong do lehonon ni Tuhan di hita panirionna do padonganionna bui sakap tai jala tulus dinasa na ni halomon rohata. Jadi kami pinang martangyang mami tutu tu amat tanah bertua debata bangkit matutu dilihat di hamuna ahi pason dilo gajang niumur terlumo bima tu enak kota manak tu anak komuna nama jalo pasu berbuka soni badilio matuktong na sa panero hamuna dilo tuan madina sida maranak marburu jala tuktong ma dilo Tuhan nang pangabahan rezeki tu hamuna saluhurna. Jadi kami pinang Sabru bobi masak kuyata tidak pemerlas ni roha
Boru tu Dinok pinatu pamu tutu si pangano si inu menong hupar saja ketuk kami. Lastur tutur hanami busur dohami yang atoni. Alani martangi yang mahami tu amat tanah bertua debata. Asang dia tujuh lenon. Sinur ma pina pahanamuna gabi menani ulamuna. Mulutuk pe akaya yang nak muna pe na ibu-ibu na met ibu-ibu magodang ma na magodang asa toktong ma dapat perkerejuan dapat nak kaserokap nito di toktong ma diramuti Tuhan. Mahulutuk pihak kabar tiga-tiga perdalan-dalan batoktong ma diramuti Tuhan di liu manang pangabahan diamuna keluarga besar. Jadi kami penang dison dilas niruhan nami. Mahulutuk penang ku pasatami itu songon silua nami manang jalang-jalang ngami manang songon na tu boru ni opusahaya. Sitatuten ni aka dongan muna kur balas maruhamuna disi otik susadia pe sotung gabe makurangi di haroro nami terlalu biadi partikiano jadi dongon nami masuk kata di situ tua nama dok MS Babatua mena perdinggoman di Siborok badai batama silut tua horas baitau salut dari parorot buti masih jalan kami tu hasuhutul baik kamu aja godang nabagaki baik kamu sesona nabojo Boru ni pudatar. No tapar. Tama kede monokku, pamujiyonku di debataku. Oh dan tama alasonokku dengan pesanan pangoluan. Pujiyonku majahoba, marhite sordam manang tulilan. Oh pangkeonku dohot arbak. Mapahesana dituhani haleluya sepuji aku Tuhani osangapoku warnai tung salut aka uning-uningani pake aku pujian dauli oh pake aku masarune rabdohot ogu mardongan odan oh rabdohot perhinaloan ente horongku tuhatai Urban arong dison Kota Barta Dongat turami na sa Senado Urba Opu guru sudah potong. Opu guru sudah potong. Siap-siap. Siap Nuri akan nelpon Nuri. Pasarok kamu Sian hami arisan, arisat takang, arisanin na guarna holong mangalap holong. Jadi alani holong do ubay pungut itu arisat tahun. Jadi tujulan ni hari martadamanian lembagas maholong di hitabe nang songoni di keluarga ni akaku di son terlumobi di anak nami di son dang doho parumen nami. Jadi sian hami dongan ni omak di son dongan ni simatua minang. Jadi dari kami, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Andalkan Tuhan di setiap langkahmu, di setiap pergumulan rumah tanggamu, jadilah rumah tangga yang berbahagia. Ingot tamu ma nakaning jami tanah di tangi honi nakaningan di bagas yoroni Tuhani, asa martadema rumah tanggamu, rumah tangga sitade Tuhan. Jadi buti mahata sian hami, selamat berbahagia ma, upasatami ma tu. Jadi mau lihat tema diamu permusik kami. Gabi bang, gabi. Asa masih jalangan kami na bersih holongan baik kamu babang na hobar tusi. Gabi. Si birong-birong ina si birong-birong. Si birong-birong, si birong-birong, nang pinabirong na maolo dapon. Si birong-birong, si birong-birong, nang pinabirong na maolo dapon. Lau doau, hasian, tusian tar doau marporoye. Lau doau, hasian.
birong-birong, si birong-birong, na pinabirong na maololabo. Si birong-birong, si birong-birong, na pinabirong na maololabo. Sinaliampurang lawan poroye, asa pajupak dogok si baru Jawa. Sinaliampurang lawan poroye, asa pajupak dogok si poriba. Saorari tapasara maro hatta makutet, modularan autulah patua. Saorari tapasara maro hatta makutet, modularan autulah patua. Si birong-birong, na pinabirong na maololabo. Si birong-birong, si birong-birong, na pinabirong na maololabo. Laudo-au, hanasan, tu siyatar do-au marporoye. Laudo-au, hasian, tu siyatar do-au marporoye. Sinaliampurang lawan poroye, asa pajupak dogok si poriban. Sinaliampurang lawan poroye, asa pajupak dogok si poriban. Saonari tapasara maro hatta bakutet, otularan autulah berdua. Saonari tapasara maro hatta bakutet, otularan autulah berdua. Birong-birong, si birong-birong, na pinabirong na maololabo. Si birong-birong, si birong-birong, na pinabirong na maololabo. Kojo muna nunga horo kami di sonima sian huria HKBP mul nauli siladok. Rap dohot seksi para hari Sabtu ima simatu apa? Nangi? Alani nunang rohan son dilasni rohan nami son nuak kami roh pasahato tangyang nami pasahanggia tuak katik nang roh gabi keluarga yang berbahagia mutuak katik nang roh nagabi keluarga naolo sioloan nagabi naolo mangoloi taruh bumi tuatanin tuani besok kami roh naik buat kami son ima siluanai marhite tangyang ima edde nalaung si bononi seksi para hari Sabtu. Laos di bawah kami sono nokon, las ni rohanami ima gado, asanggiat, dinamuka rumah tangga naik baru hamu, asa rabot tamu ma tuak katik kena nang roso ne dok kena tua, asa bitang mana rumisto bunda semorot idok berbatua, pitau ni ulat ton, anak peria mulai rilis boru pitung torok dong amuna mana saat sorma tua, asa rakani hari-hari matanggo pindah dari ton. Situ bonni anak dok boru mamu stok kama panait na ito saat solu saat betian pasata meno kasiluan nasa kuriate do edde puji-pujian saat meniton horas jalagabian alanima ternyata patu bagian ni sian huriat tema edde puji-pujian lau borak ni hamuna ke rumah tangga naik baru tak katikinaro jadi laos disod di kami berupa kado adong di zona kaibuan inatai sonna yang ima kado tuk songo dia pendonan lau sorpi bebas ata mi nangko pas-pasun di debata herbang do Tuhan muna saluhuna amang nama lo nami asa pasata mi jalan-jalan kami pasata mi ima kado tu pengantin baik ma na partisi Setia, gabi apa gabi? Iya. Setia-setialah, setia sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia-setialah, setia sampai mati.
Mau lihat ema di hamuna dongat tubuh nami raja ni boru bere do sima tua ni boru suak soni yang di hamuna ale nami rodi sude nama numpahi nama ngurupi hami ima di ulaun pamasuan ni paupunami anak nami parumen nami anggia matong gabe keluarga na berbahagia nasida alani di hamuna saluhuna naho padoi hami sotong itermulak kamuna tapaima ulos sian hula-hulata marga pusunggu na sia silado sotong itermulak kamuna akka para sidoli inang boru hasian nang dihamuna akana boru nami bere nami nang dihamuna ale nami namora boru songoni mapadoha seno mulate. Jadi sonido di hamuna parmena diho sian tupaki asarong buhalmu ima dinalaho manguduti dohot mangulon akaulawmu dari syukot nape dinanero soni ma padoa sano itu kurang makoma olo itu kurang makoma ido bama tu sakuni pahopui ido olo Apara sidoli marapara mahita dia pala di tikkeon di mana dia lap beremuna boru nami nauk ada boru kita dia pala di tikkeon apara sidoli jolo tip sanggar nina benaen huru-huruan takas mah suku kami marga muna apara asa takas kita nagabe di pertuturan gawe jala horas ia marga nami apara sidoli si majuta mak mau lihat ma mau lihat ma apara sidoli merlegal-legal tutur mahita dia pala di tikyon sisada boru mahita ala nong dialap berem boru nami apara sidoli dina makatai dia pala di hati-hai imana makatai sinamok ni boruta tung masa ibalgado hujalo hami sinamok ni borutai apara sidoli di sana balgani sinamoti tamama hami tutu mamiring tua para nami napaboa si sada boru mahita tutu nagabe boru si majuta mai molo di jolo nami mai tutu nagabe boru aritonang beremi ima nagabe hela nami disok kami pasahaton tuhor ni borutai apara sidoli otik sosadia pe naboi hupasisi hami tuhor ni borutai nala pasahaton nami tuhamu apara nami hatani si tua nama dok titit tinopa golang-golang ma pangarahukna otik sosadia sinamot ni borutai na boy huliak kami tuhamuna debatama apara sidoli na manggohi pasu-pasuna sidok boti hami apara sidoli matutu anggi doli mau lihat madi tuhata parhorasa madi hita saluhna matutu anggi doli dohono masong onani na tua dahanot di posta nasomar lauk bota tutu mahamu anak ni raja pinopar ni namora naingot di poda nasulupa di tona naingot di hata ni na tua-tua nama dok hot pejawi na pinahot ni bulang-bulang manang boru ni sepe dialak berekon totong doi boru ni tulang matutu di tikyon ngadi jalo hamu betutu sinamok ni borutei di pasahat hamu matu hami ima tulang ni hela muna ima tutu patadaon diari na dengkanon sisa daburu mahita tutu para di hami pe si majutak tubuh ma sadarion boru magodang alani ima sisa datahi mahita apara sidoli itu julanon sisa datangiang anggiat gabe berenami do boruta dongan nama tong at tujulono saruma tua matutu tiga bini anak situ
Asa dohono matutu sa masulu sa matu botian ne tigaras nung asa tutu ditikyon di pasatamu 2,000 rutai ima titim marakopi sa mahitaw sa luna at terlumuy magereta do boruta tu panggabian nak tu parorasan sidok boti mahami apara siduli unang bigi-bigi hatani kiri kanan muka belakang asaringkan ho tu si metua homa paromain buha baju ni ibu tokon ikokoro kepala keluarga horo nama buaton adikmu ima horo tikina laikku di bagasat nasa tahun do betong nah di alap tuata alai di las rohata tikion las di bagasat tahun ma roho itu boru pusunggu tu keluarga ni ibu tokon oleh hati madituan jadi songone mada itu dah situ lak situ busik korong ma di dulu ngipur batua tujuh luanon tubuh ma anak do boru do ngamu ma etok saruma tua songone mah hata aparasi duli gawe ma adalah horas aparasi duli para musik nami asa mas dalang kami na para bedamang ma musik na partusi Satabima amang raja bolon Satabima inang sori pada Satabi di hamuna Oh tangan dong sahutan Naro di pesta uju Ni anak namyo Nunga ulur behan Sukar borwan Mata botok kamu Tulang di pengorian Nalau pasahaton Titip marang kupon Naro tu jolo muna Naliat nalo Bulung namar tapu Tu bulung di simar lasuhan Di jalo mati timaraku Di dok mata pasu-pasu Diam kari gauduna Bahan pancaburan direre Say hok doi boru ditulang Boru seperi ala pere Saya doi boru ditulang Boru seperi ala pere Satabima amang raja bolon Satabima inang sori barang Satabi di hamu naliat nalon Saya horas sidabe diulaon lasneroha ima diulota sadarion di ibotokku kubering itu pamatangmu songon nama hiu disialani itu di bagasa pertikianon adong do silas neroha di batu hatta di baita di bagasa tikion ima dinang mertodok kita naung helakku anakmu baru jadi permemu disalani itu dison lau pasaton nai matuho ulos pasamot itu di lahormakku ode berak perdana majalo ulos pasamot ho itu ala odo pe buah bajum helakon jala odo boru buah bajuku disalani itu kubereng do songon nama heu pamatangmu ala terhilim rohamna selilingon ima dipangulioni anak neng berparomain disiali mulan diboru neng marhela alani itu tikion terjawab ma impiami dina selilingon holsom boy terjawab impiami di pertudus tuhatta nasi nak kabandaroham suang songoni na husakai berhaku alani itu dison ulos pasamot naing pasatok kutu itu jala unang ma itu
bereng nilai ni uloson nanang si pasal atau doktor. Bereng maito pakorhon ni ulota di bagasa tikyon halalas ni rohagodang ido beban rohanasonan. Hoboto dito. Di balik di laun hari adong do duga di keluarga ta. Alani itu di balik duga pasti ada suka. Mai itu noni. Jaitan yang ngami itu tutuhani. Sayang dia matau urus pasamot. Nanak si pasal toko itu. Saya mangulo si badamu itu, mangulo si pamatangmu, si kajangur ho itu, paihut-ihut para musalhut na. Sonare pe tapasa maulus pasamot. Ima tujuh. Baik, kamu musik. Masahatok kumatuho lo sila sapot. Masahatok kumatuho ito pinarimo. Panginoon ang tutuhan, marhite-hite ulos pasamoto. Ang giyak mahipasipan jala horas-horas, jala pekeng sa rumah tua hitaw. Anak pinong ngagabi helaku, buruk kinong ngagabi parumaimo. Marsia jua kita riak kana hurang, bature kita riak kana hurang tengah. Tanpa siring mapersadisihan, taulah honga-holong nasihat Tuhan. Tarahut maholong na bersiha holongan, repak kudur hita tu dolok tu teruang. Losok jadi asal saurak kumaito son hatan isi zotua nama dokon. Bitang narumeri semai tu obun nasomarop. Di peperamu tu jolon itu. Anggia ma anak dari seboru batu torop. Ador haduka ma tumbagu lobu. Ador hatiti tumbagu horbo. Bepeng saremba tua ma ho itu. Bengeri popu suasoni manang. Nini nono. Semarang mana ma itu dah. Bajang mamur betora apa itu untuk apa para mustalhutna. Tirwa semua tuam. mau lihat itu lang wadah hari tua. Perkori tua ko anggim, alera kami tua ko niku. Aso ini tua kau tulang. Bahoran lima. apa jago? Jalan apa dua homusai. Dari yang lewati hataniot helak kot duau bapak sotung lazo anak si Roni beremto stapu toin na kudul ham itu saya mangan sahu pete tang marna itu ayo haronai ahanan dohron nomor taniku badok kom masih tapi madok kot duau aso boto mangalusi idok kom na madok konope ayo nomor hosa kacang. Helak kok. Toy mak. Takut. Idok kok masih naon iman agak terjadi ulota di bagasa tikyon. Isodo ala amang naruh tu tanah nama kata teh. Babuas deh hatai tu nasida. Alena peso di helah. Nunga di padomu tuha kodo borkon. Nomor tupon ho helado borkon di silado ahamatani. Bangulan ihuri itu helaku do tuho boru guarmi do guar borkon itu do sodoi ima ingot helaku nakani pemasu-masuamu ahamadi do kokot kenapa masuk kot titin ahai do teh titin napa saat titinnya berdua ido kokot do tu borkon hubasa hati tikot tuho tadani holong rohaku tuho ini mudukan helah songoni manang borokon ima ingotamu tujolanon saleleng ni leleng na jala hamu madokon hela jala hamu ikom mengingoti hatamu nai jala disaksion akacitu natorop di hatamu desalhutna
Maksud tu di si malah tu ngadompe. Nah orang lebih perluan diberkon dengan hamu masing-masing ngotan dawu helada song-song ni manang di hoito. Malah on berkon meradu merjadion. Sautik bah. Sautik bah alai meradu botol hanion. Gampang. Eta nang baronat tu pasar. Masalah mun dua dina lewat. Eta nang baronat tu pasar selesai di. Ido. So ido helah. Je apa sih tuamu? Kalau suruh hak kamu, kalau nasing boyku, non tua kon amung. Selesai di. Tangan rongi. Ido mangga. Jadi muna seorang nasib-sib tua. Ni perihal musim maju tak tidur homu, udah kau di inut tua ki. Asal sok na berani berkata tua niku di. Ido. Dah ada. Jadi sialan ima di son hulos hela. Pas atom lain matu hela. Ia hulos hela on. Sotong diberak ko hela dokter baru. Nilai nulos ya mangda. Mertangiang mai tutuhani makorotun ading gambau nuloson. Songonot tahun ini saya dilihat Tuhan madihamu akasilas neroha. Jala wapiokai matuh loson amang dokter baru. Las maroni badamu, las maroni todim. Tanpa sahabat. Musik Gabi mak. Tubuh balak landaina, tubuh sikoru, tubuh anak koina, tubuh aparu, asal malu gamahamu di sana solo, mangalulu inariko dalam di ngolu. Saihon mahong di hatua omi tadi kon haposo omi dua pangalahu malo mahomoru marsia dopan marsia juan mahamu marsadaroha burju homoruku marsi batua asa tadama hoina boru diraja burju homoruku marsi batua asa tadama hoina boru diraja. Tukuri mangat perjujian. Alai kubering nyandang botang merjuji. Songonima sirkono kutuhamu. Ngoliate. Binasa dari Tuhari Tung soboy sinangoni Pos maroha inang borumi Domaku gabi saur matuhan Pos maroha minang. Tazalang. Doto hela. Diari sadarion nunga soho boru sian haposon ho tuha-tuhaun. Boru mangidu hame sude keluarga ni paparna pemarta tu hoito. Unang pela hame toda. Burjuho mangula silomu. Burjuho marsimatua. Burjuho marhamaranggi. Burjuho nang marida. Asa anggia ito sitiruok ko di joloni simatuam. Lagi bisa itu ho anak siakangan. Iko maloro ho boru. Iko perbelbuh na bolot doho. Maru pesude keluarga ni tapu bolot na boru dah. Unang ingo ito di tiki habajuamu. Malutung burju pe ho ito tiki habajuamu. Iko 10 hali burju maho duksa hatu tapu bolot na boru. Asa tadi dah guardi bapa doh omat dah. Lagi bisa boru sahut ada horo angki misi gembira
di huta tapubolon. Nang mana boru hamuna dua anggimi kabar nauli bikin nami bapa sian huta tapubolon. Asang giat lah suruh ni bapa do oma sekarang umur bapa do oma da boru dah. Jadi do di hoela nunga so be helaku tu berukon malau mahu hela mengaju baru namion malu tu pehela na orang malu iba na mau daulaun ajari helaku ala na malu dijabuni bapa on atarmu bermajanion dakka karejo on mulai on hela berju mahu masa juat juga kamu dah do berukon ai do pe na pinotonion dah hela dah asanggia gabe sada keluarga sidru kamu na ditonga-tongan tapubolon nang dia pusunggu gabe si guar apalagi hauna dua anak buah baju siap tapubolon do sian opucunggu ikon kabar nauli ma bagian ni kedua belah pihak keluarga toka tiki nang ro yusoni pe hata sian au udam baru dot hoe angko hasa pas-pasu nungai jalo nak kaneng sian amat tawe tapaka marhiji na pusona isak kuriata sondo ina tua-tua patuk kanguluan tuis sama goan patum maho tapubolon marsima tua patum mar keluarga asa dapat puji-puji aku asa mar sangap nang na tua-tuan saru paru timbal balik nga dohonok kutuho anggi ho marta asa mar sangap tong lekon do baukon patum maho mar na tua-tua maloho mar keluarga martangi aku tu bahasa asa diajari ho di perjalanan ning ulum tuwa lak tuwa sikoru tuwa nanak ko tujulano tuwa boru sahatuna saur matua imaro honokku. Jadi songonido saotik sian hamina boru mu marta homa pa hopu pangwaran ni omanggi ngamar ho soho tapi hoyang tung masaila suruhanami di parsohmon. Jadi sian au na borum do siap parpalebang molo tung songono pekado nami adong sawati barang mutur hami las maram danggida omma sude pina parpusi marta satongaro pion satonganai dang rodo pena maniti po sudeo jadi tung songono pe har perjongjong nami hula-hulata rakdo hula-hulata las maruham majako kami danggi digonggom tu hamma hita salukna butima musik oh pesa ni ba dok danggi ni ba mulai sian nama muka per sohotomon besar materi bata di dongjong itu udah tahun las rohata salhut dang adong nama rungut baik pun dan baik pun akan nama dua alanima mudate maria materi bata mudate manang dihita salhutna akan dua dison Jong dohamnya nak kasihan doh tuangki. Ima makalasot dinang majalo pasu-pasu perbagai soko. Siap bagas jorong itu hatai marhiti-hiti naposona. Apalah ima na teba halatun apalah di bagas atikyo. Dan ibadah dan kini ba. Ala berketepatan anak sekang kamu dua. Molo di rohannya kain ng boko do lekon. Nunga so na tumoy nang bepikiran na anunga marhaso hotak kam. Las alanima di hamuna dua di hajamsongan nabi saluhut. Bapa, oma, amang boru nang ito saluhut mahami narison. Makalasong pesta pernikahan mo. Tuksongonope di hajamsongan nami las maruhani badan las maruhani todi. Alai sada naurikot sitio pemuna na dua. Sada ikon apilomuna hatania amang boruon. Binuat hautoras mabesopo di balian. Naburju mernatoras naburju merdongan naburju mernatua ikon dapotan persaulian. Ingat tamui. Kubah balik nga anak kasihan dotanggi binuat hautoras mabesopo di balian nasoburju mernatoras merdongan mernatua ikom moh ngadian takol pamatang mi nama mo ngadian sudah do akapat sarami
do rezeki. Jadi ulah hodang mayana kasihan ima sulum di ina holom jala ima tu kokmu dina ladit. Jadi tu sorop penang dihadong jongan nami. Bapak, Oma, sudi hami nang akamang boru. Las maruh hari baran, las maruh hari todi. Dohron nami sawon ni dokon inda tua. Asabik tang mainan narumurus to pun samarot di dolok ibu tua. Asimat tong rohanya mata rebata di horhonon ni uloton. Di pasu-pasu tua matong dihamung na anak bor. Riris bor torok dongabu matong nasahat saruma tua. Asapak ka inna hotang. Turia pihamu mangalaka. Saya tu sima rapota persaudian. Di ramo di tuan. Sahat suru sahat tuat tiana. Kufasat tamen nuloson. Bersama tong amarta rebata. Sahat mahmu. Horas jalaga jumat pegang. Matutu. Amang alamat penulis nama kami baju musik. Oh, pengen masuk tuh. Kami di apalah sadari yon. Abang, senari sah mau gawe bakku. Selamon kadang rukun lain hidup mereka. Alai on sadari sah mak. Kamu mah siak kangen. Kami mati dono muna si nomor 2. Jadi waktu do si dono kutuhamu di memuka baru bugason memang apa sorope anggusan umur itu ada pihamu. Molo di baru bugason aku bereng ukur dos ni roha do dos ni roha ima molo nomor keluarga on. Jala sarado podakku tuh hamuna 2. Mula rok pe persoalan rumah tangga muna 2. Di kakak menang dia hoa bang. Orang masa tuna tua hamu. Ima ulas sari do. Podakku tuh hamuna 2. Ido bang dah. Udah nih do. Sahano kutamu. Jadi adong andok kadunami sian paribamu dohot laita lasman rohama jalo ide bang da do kada tung susung dia ben non argani gadui unang berkam argana da lasmaro nama jaloi lasmaro ni badamuna usmoni ma Laguna segala puji syukur sambut dengan soraklah haleluya. Gabe emang gabe. Musiki.
suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Hula hula, praise the Lord, hallelujah. Timaraku praise the Lord, hallelujah. Suhud marara praise the Lord, hallelujah. Suhud parboru, hallelujah, praise the Lord. Musik. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Suhu parboru, praise the Lord, hallelujah. Timaraku praise the Lord, hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Oras. Dua. Bos madokkan. Medok mulia meta dituani dito. Jalani saya dilihat tuan di tahap pasu-pasu. Ebina roy itu merpungu ulau dari pernikahan menurut itu dah. Roa mison itu leh. Lapasatun ulus negajang. Jala ulus padokon. Nami wakil daula itlay dari itu dah. Sehingga mak dikorep sudah lem gabina tuar nanang bro. So Madok mo lihat meta tutuhan debatai alana dilihat doi pe hita hahipason binabo hita marpungu di ulaunon disialani lae do tibotokku dison rodo hami nalau pasahaton ulus si padokon tuhamu lae do itokku ulus nagajang ulus nahapal si torok rabu jala madokon gabe dohot horasma tuhamu nadua lae dohot ibotokku Pangiduan nami tujuan nyarion dengan ma rumah tangga muna saya hatok ma dililit ador hamu tujuanon jala keluarga situro mamu dijoloni jolma terlumowi dijoloni tuhani imahata sianau adong upasa sianau rumah ijuk turuma gorga Saya tubuh ma anak muna da bisuk doho boru muna na lapok maroha. Oh ye. Hau si martolu ditobak ni panakparan. Sa malaiku do ibotoku leling mangolu di haliangan aka poparan. Matutu. Ji songoni ma tu par musik nami baik kau ma lagu na marjudul boru pangkuaran na di yedehoni ibotoku silentinari. Gabe.
tadadak bema porota. Goyang perlima pitu. Tepukin dong. Sudah tua baru dot hela. Pinatikom mahujur di topini tapian. Manantu dia pelau mengalaka beruku dot helaku. Satu sima dapotan persaudian. Hebat itu. Semenang-menang maberuda.